Hey. Carl, it's Cesar. What's up? Bad stinking shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendl? Is she okay? She's with me. She's okay for now. The Varrios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendl's too. What happened? Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, E. Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendl a trailer, and I'll meet you there. Okay. I just got some shit to take care of and... No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. So, also. Ach so, jetzt haut er ab. Gut. So, es steht Ärger an. Und wir müssen nach Angel Pine. San Andreas Telephone for those difficult conversations. Ja, dann fahren wir mal nach Angel Pine. So, und dann müssen wir jetzt nach rechts fahren. Haben wir keinen Sound mehr? Ja, jetzt stürmt's da wie die Sau. Und das Auto ist auch ein bisschen schwer zum Lenken. Und wir haben etwas Energie nötig, weil wir nimmer ganz so fit sind. Jetzt. So, jetzt leihen wir uns mal das Moped aus. Hau ab, nimm mein Auto. So, der ist nämlich ein bisschen leichter zum Lenken, der Chopper. Und auch deutlich schneller. Okay, wir fahren jetzt in die nächste Frittenbude oder wo wir grad finden. Clucking Bell oder irgendwas. Hoppala. Genau, da vorn haben wir Clucking Bell. Da ist keiner da. Jetzt sag einmal. Ach, jetzt steht die Oma da im Weg. Die wollt wahrscheinlich in Drive-In fahren. Cock-a-doodle Cluck. Welcome. So, welcome. Und wir wollen, was wollen wir denn essen? Den großen Gacker-Imbiss, das ist gut, oder? Das nehmen wir. So, zweimal. Das langt, weil ansonsten wären wir zu dick und können nimmer gescheit laufen. Ah ja, und 's Regnen hat auch aufgehört. Ganz gut. Dann fahren wir noch schnell zur Ammu-Nation und holen uns auch schusssichere Westen. Weil wir ja, wie gesagt, ohne Cheats spielen. It's all fresh out of the crate. So, Schutzwesten. Hope you kick some ass. So, und vielleicht haben wir noch ein bisschen Muni nötig. Und zwar vielleicht für die Schrotflinten. Perfect for killing, pure and simple. Genau. Und dann vielleicht noch für Unser Gewehr, was ma gefunden haben. Oh, das is aber teuer. Take it, hold it, Nehmen ma einmal. Love it. See you again soon. Gut, und dann gehen ma mal um. Zum Cesar. Der is nämlich da hinten in dem, ja, in dem Bungalow oder was es is, da in der Bruchbuden. Davor tun ma aber speichern, weil ma grad da sind. Trifft sich nämlich ganz gut. Hey, Carl. How you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking Grove Street brother Smoke and those Chota pigs, Tenpenny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man. No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Ye. Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that Grove for life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week, Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white. Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back. Hello? Where you been, asshole? Why don't you call, eh? Well, I was just about to call you, but... Liar! You've been hanging out with those stinking putas! No, no. If you just let me... Silence! Get up here! We've got places to rob! Look, I'm in the middle of some shit right... So, was gibt's? Wir müssen zu Katharina, oder wie die heißt. Wegen ein paar Überfällen. Naja, jetzt müssen wir uns wahrscheinlich zu der leider auf den Weg machen. So, dann fahren wir gleich mal hier den Geländekurs. Und unser Freund, der Smoke, dealt anscheinend mit Drogen. Und den werden wir jetzt dann auch mal besser im Auge behalten. So, was haben wir denn jetzt? Mitten in der Pampa. Geht's denn irgendwo wieder auf die Straß? Doch nicht. Oh oh. Ja, das war ja wieder eine Glanztat. Jetzt haben wir nämlich kein Moped mehr. Ach, da haben wir eins. Dann haben wir noch Glück gehabt. Allerdings ist das etwas kompliziert zum Lenken, das Ding da. Sag einmal. So, wo geht's denn jetzt da um zu Katharina? Wohnt die so weit weg, grad? Vielleicht sollte man mal wieder auf die Straße schauen. Na, jetzt kackt das Ding aber am Limit gleich ab, oder? Wie fahren wir denn da? Gradaus? Los Santos. Ja, fahren wir mal gradaus weiter. Aber die wohnt da etwas außerhalb von Los Santos. Deswegen müssen wir dann irgendwie wieder außikommen aufs Land. No. Gut, jetzt san wir wieder in Los Santos. Können wir denn? Wir könnten uns noch schnell eikleiden, oder? Wir san ja grad da bei Prolabs. Wir schauen eh etwas, ja, beschissen aus. Hello, gorgeous. So, hello. Wo haben wir denn die Umkleidekabine? Da haben wir's. Und wir könnten uns einen etwas sportlicheren Look verpassen. Wie wär's denn erst einmal mit einer neuen Hosen? Wie schaut denn die Freizeithosen aus? Oh. Glaub, die nehmen wir nicht. Wie schaut denn die schwarze Trackhose aus? Wahrscheinlich schwarz. Ja, die nehmen wir. Dann brauchen wir noch passende Schuhe dazu. Statt unsere Stiefel. So, was nehmen wir denn? Vielleicht weiße Sneakers. Ja, das passt. Nehmen wir auch. So, dann brauchen wir eine neue Jacke oder irgendwas. Dann nehmen wir vielleicht, ja, was nehmen wir denn? Vielleicht das Slappers-Top. Ja, fast etwas zu viel des Guten. Haben wir denn was anderes noch im Angebot? Wie wär's denn mit dem Baseball-Tee? Ja, das ist gut, oder? Das nehmen wir. Dann brauchen wir vielleicht nochmal eine andere Sonnenbrille. Wie schaut's denn mit der Pilotenbrille aus? Nehmen wir auch mit. Und dann vielleicht nochmal eine Kopfbedeckung. Zur Abwechslung einfach mal. Ach, wir können. Eine Eishockeymaske, wie schaut denn das aus? Ja, nehmen wir die oder nehmen wir was anderes? Was haben wir denn sonst noch? Eine Pickelhaube. Die nehmen wir jetzt einfach. Und das klangt einmal fürs Erste. Gut, dann gehen wir mal wieder. Und machen uns auf den Weg zu Katharina. Denn die haben wir immer noch nicht gefunden.